Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Nir yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ci ben rɛy wec kä South Sudan gua̱a̱th ɛ dan i̱ kuɔ̱ny kɛ General Majur thi̱n. Ci Mama Rebecca, ci Doctor John Garang de Mabior, tëë kɛ ruac mi cɛ lat thi̱n mi bia liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Bia mi dan cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, bia jɛ liŋ thi̱n. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri Nuer Online TV deri jɛ support, kɛ ɣöö deri subscribe, kä deri notification bell deri jɛ tuany kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ lɛr mi ci ben deri cua mal a cupi kä ji̱ gua̱a̱th dan a pay lar i̱c. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruacɛ dan ca lat, ɛ Ciek Garang de Mabior ɛ ci yiëëdɛ jiɛɛn kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci wee mi ŋot kɛn South Sudan kɛn independent kɛn ɛ jɛn ɛ jek, kiɛ ŋot ka̱n Kiir Mayardit ka̱n ni lath kuäärä. Ban ruacɛ mɛ ban jɛ kuɛn ɛ gua̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca ɛ nöŋ kɛ jɛ. Ruacɛ ca lat ɛ Ciek Doctor Garang de Mabior, gua̱a̱th ɛ kuɔ̱ny kɛ General Majur thi̱n rɛy wec kä Juba. Majur cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nakä jɛ rɛy wec kä Nasir, gua̱a̱th ɛ ca kɛm duŋ SSPDF, ca jɛ mak, kiɛ ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk kam jiec in Bor kɛnɛ jiec SSPDF. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö ca Majur, ca jɛ nɛ gua̱a̱th ɛ wa naŋ jɛ rɛy wec kä Juba. Mi ŋuɔ̱t ɛ cu mɛn tämɛ ti nak kɛ rɛw ɛn ɣöö ɛ ŋam mi näkɛ jiec in Bor kiɛ näkɛ kɛn pa̱ny kɛn ji̱ SSPDF ŋuɔ̱t ɛn mɔ ka̱n confirm. Kɛ ɣöö thilɛ evidence de ca ni nöŋ ti nyuɔth ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mëë ca lat kɛ nhiam jiec in Bor kɛn ni nɛy ti kɔn bar kɛ Majur Dak kɛn ni ti la ji̱ dec ni SSPDF ti te rɛy thɔrbiɛl dɔ̱diɛn ti ci rɔ ga̱a̱k thi̱n mëë kä ko̱r kuɔt tuɔɔk ti kɛn bi raar rɛy thɔrbiɛl. Mëë ci General Majur cɛ cu tuɔɔk ni wä naŋ jɛ rɛy wec kä Juba, wa cuk cu ben kɛ jɛn gua̱th ɛ ci rɛy nhial cɛ nyuth thi̱n, kä cu kɛn naath cu kɛn kɛ cu bar. Ɛn gua̱th mɔ cu ko̱r cu tuɔɔk, cu kɛn Majur cu kɛn cu näk ni kɔ̱kiɛn, kä cu kɛn jiec in Bor bä cu kɛn ɛ näk, kä cua cu näk kɛ gua̱th mɔ. Jɛn ta̱yɛ dan ɛ ci riɛk mɔ ca jɛ lat kɛ jɛ ni ɣöö cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ruac ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, Rebecca Nyandeng. Cɛ lat ɛn nɛnɛ, cɛ ja̱a̱ŋ kiɛn cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö kiɛ Dinka community ɛn ɣöö lat ruac ɛmɛ gua̱a̱th ɛ li̱w, gua̱a̱th ɛ kuɔ̱ny kɛ wut ɛmɛ thi̱n, General Majur. Cɛ kɛ jiök nɛnɛ, gua̱a̱th ɛ li̱w cɔwdä thi̱n, li̱w ɛ kɛɛl kɛnɛ nɛy da̱ŋ dhieec rɛy nhial. Li̱w ɛ kɛɛl kɛ nɛy da̱ŋ dhieec. Ɛnɔ. So lia̱a̱ ran ɛn gua̱a̱th dɛr li̱w thi̱n. Mɛn kualɛ la̱r i̱ jɛ nɛ ɛ jɛ Rebecca kuɔ ja̱a̱ŋkiɛn kuk lɛ jiök. Gua̱a̱th i̱ cɔwdä pɛn thi̱n rɛy nhial. Nyuuthɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö thil ram ci näk bat ɛ hero. Kɛ jiɛn kä Uganda bëë rɛy wec kä South Sudan in gua̱th dan wä riey nhial in wi̱i̱ pɛn thi̱n. But mi kualɛ la̱r yɛ, yɛn ja̱a̱ŋ tin yuɔ̱th kɛ lia̱a̱ General Majur Dak. Jiökɛ ja̱a̱ŋkiɛn, jiökɛ ja̱a̱ŋ tin la ci mani kiɛ Dinka community. Ni ti kɔn tin yuɔ̱th kɛ lia̱a̱ General Majur Dak. Alo näk kɛn gaat Nuääri kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn lat jɛn ciek ɛmɔ. Näk yɛn gaat Nuääri lɔrä baaŋ kɛ kui̱ General Majur Dak. Agenda dun mi ca thar ca jɛ ŋäc. Ɛnɔ, cɛ wä nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ka bɛ rɔ̱dun cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ yɛn gaat ja̱a̱ni näk Majur Dak ɔ. Kɛ yɛn näk ɛmɔ General Majur Dak. Mi nhɔk yɛn ɛ ni walɛ ŋu mi kɛn yɛn ɛ no̱o̱ŋ rɛy wec kä Juba. Ɛŋu mi jak yɛn General Majur kɔ bɛ te rɛy wec kä Nasir kɛ run da̱ŋ bädäk ɔ. Kä ŋäc yɛn ɛn ɣöö diɛɛr yɛn kɛ tëkdɛ. Mi bia ben lat ɛn walɛ ɛn ɣöö bia Nuäär bia kɛ näk. Ɛ kɛ ɣöö i̱ cia General Majur i̱ ca jɛ näk kɛ Nuääri. General Majur Dak näk kɛ yɛn, yɛn i̱ tin kɔn ila gaat ja̱a̱nɛ. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ kuën ja̱a̱ŋ. A jɛn Majur ciɛ näk ji̱ tɛ̈r, näk ɛ nɛɛkä. Kä yɛn i̱ kɔn la ja̱a̱ŋ thöp ɛmɔ la duɔ̱ɔ̱p mi ku yɛn la use ɛn ɣöö bia Nuäär bia kɛ näk kɛ jɛ. Vice President Mama Rebecca Nyandeng de Mabior latdɛ ruac ɛmɔ gua̱a̱th ëë kuɔ̱ny kɛ General Majur Dak thi̱n rɛy wec kä Juba kɛ cäŋ 19 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Cɛ latdɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö cua lia̱a̱ General Majur Dak cua jɛ use ala duɔ̱ɔ̱r mi bia Nuäär bia kɛ näk kɛ jɛ kiɛ bia ko̱r bia tok kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Cɛ warning mɔ cɛ jɛ thop ni kɛ jɛn gua̱a̱th Sudan. Nɛmɛ bikɛ kɔr kä mi cɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca Nuɛɛri ca kɛ näk mɛn ɛ gaat. Ni jɛn da̱ŋ rɛw bäkɛl ca kɛ näk kɛ ɣöö Kiir Mayardit ni kɛ nhiam mëë cɛ lat. Cɛ lat ɣöö ca Majur ca jɛ bi kuɔny. Ɛ mɛn mi ca na kɔn näk kä ci kɛn Nuɛɛri kɛn kɛ näk ɛ la thuɔ̱k. Jɛn kui̱ yɛn lɛ wä nɛn gua̱a̱r ruac kɛ thi̱n ɛn ɣöö jiökɛ ɛn ɣöö kɛ yɛn näk Majur Dakä. Mi guic kɔn la thuɔ̱k, mi kɛ ni ti nhɔk General Majur, ɛŋu nhɔk kɛn ɛmɔ ɛn ɣöö derɛ te kä front line kiɛ derɛ te kä Nasir? 'Cause ɛn gua̱a̱mi ŋäc kɛn ɛ ko̱ri dan ci tuɔɔk ci kɛn dee wä thi̱n nyɔk la na clash ni ciaŋ. Ɛn General Majur puɔ̱nydɛ ram kɛl mi ci Nuɛɛri cɛ kɛ tɛŋ kiɛ cɛ kɛ näk rɛy wec kä Nasir. Jɛn yuɔth kɛ jɛ mɔ ni ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ thuɔ̱k mi nhɔk kɛn ɛ ŋu mi kɛn kɛn ɛ luɔc jɔk, ŋu mi kɛn ɛ wä rɛy wec kä Juba, derɛ wä tekä hotel i̱ ce̱tkɛ ta̱a̱dan tekɛ hotel i̱ cɛ ce̱tkɛ ta̱a̱dan kui̱ enjoy kɛ jɛ. Mi dee kɛ rɔ ben yuth ɛn walɛ to̱ i̱ tëëkɛ Majur mi pa̱a̱r kɛnɛ. Kä ci kɛn Nuɛɛri ti ŋuan ci kɛn kɛ näk, näk kɛn kɛ mɛn ɛ gaat. So, ɛ jɛn dan ca lat, ɛ ciɛ Doctor Garang de Mabior, jiök ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö kɛ yɛn näk General Majur. Kɛ yɛn näk ɛmɔ, thil rat dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö mi nhɔk yɛn cia jɛ dee ja̱ wëë tëëk run bädäk kä Nasir ɛ cɛ ben rɛy wec kä Juba. Cua lia̱a̱dɛ cua jɛ use ɛ lo̱o̱ kui̱ yɛn Nuɛɛr kui̱ yɛn lɛ näk kɛ jɛ. Ɛ jɛn dan cɛ kuɛn ɛn ɛmɔ. Ɛn ni gɔ̱r car piny gua̱a̱th ɛmɔ, mi tëë mi derɛ kuɛn bia tekɛ mal, bye bye.